Hi guys, so for today's video is we're going to run 10 kilometers today guys, so stay tuned with Abigail. We'll try, she will try her watch daw guys. Wow! Bye bye. Carbo loading me guys before me managan. Worth it and 10 km ane. Wow! Hi guys! So, nag-walking me padulong sa Calda dapit guys. Ay, itry na mo ang ruta nga mo ang hagian sa marathon karon June 1. Wow. Sa Wambats. Sa araw ng Iligan guys. Pilmig marathon guys. Murag mga kinsa. Murag kinsa ba? Arabay dagan-dagan. Oh no! So, try na mo ang ruta guys. Makaya ba na mo? Pila mong makuha nga time na guys. Kay bagi-bagyon man na mo ang sub 2. Pangaon man. Sub 2, yeah. Taas na. So, later na lang guys. Nalaon taon sa resultan. Very good kasi kabuang. So we're starting na 25 meters guys, so 200 meters. Ayun pa kasi tinuro agay. 100 meters. 1 km guys, pa-U-turn na tayo. So, okay lang guys. Nalamig sa tulangan. Slow lang. Pero balik. Pero pa tumalik sa NKM guys. Slow lang. Okay lang guys. Okay na lang. Kami na mabuwang. Guys. 373. Break sa nakadyon na lang yan guys. Water break. Okay guys, punta tayo lang din yan. Ito guys, natagin mo tubig. Ano sa takbo. 4 km. Kita mo sa naplanoan. 1 km to go. Mag-return namin guys. 5 km. Walk sa ta. 5 km guys. Nanami sa Mandulog Bridge. Okay ba? Pabalik na din ta. Padong napunta sa pabalik sa Sudan. 6 km guys. Sakit na ang tail nga Abigail. Slow sa downhill. Rest the chag. Dua ka adlaw. So 4 km na lang. Gamay na lang. Diba? Mag-U-turn na ta. Nagkata sa San Lorenzo Rules Porsche. Hi guys! So, 6:43.
Balik ko sa syudad. Kaya itong baga nga gulitin sa 167. Makuha. See you later guys. Pagka 7 kilometers. 7 a.m. Maraming sa Moonland Shoots. Petron. Last 3. Let's go. Let's go. 7 a.m. Sila na guys. Kamay na lang yung plus 2 p.m. Let's go. Sana mall na guys. Laban. 1.5. 9 km. Plus 1. Kapit na guys. Yung code. Let's go, let's go. Maraming sa sentro. Sunset guys. Sunset. 9:33. Kami na lang dito. 9.5 guys. 500 meters. We go. Ako na yun. 9.67 na guys. Sikit na akong paa. Sa sakit na mo. Tuhod guys. Oh no! 400 meters na lang. Stop pa. Mag-go na ni Ron. Pata. Kamay na lang yun. The Rams. Kaya na ni. Let's go, let's go. KM na guys. Pero pa ano na to sa kung asa taga-sugod. This lang. Tagbo ng pagsakyanan. Lawas bulldozer. Salig ka dako ng lawas. Let's go. 10 km. We're done. km. Done guys. Ayan na tani. Ay, thank you Lord. Nabot may dere. Na safe. Hi, thank you for watching guys. And don't forget to share and like. Bye-bye. See you next time.